Правительство ҫуртӗнче Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине хатӗрленсе ирттерсе ярас тӗлӗшпе ӗҫлекен ушкӑнӑн тата Республика кунне ирттерессипе тимлекен йӗркелӳ комитечӗн пӗрлехи ларӑвӗ иртрӗ. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева палӑртнӑ тӑрӑх мероприятисем калӑпӑшлӑ та савӑнӑҫлӑ иртмелле. Йӑлана кӗнӗ фестивальсемпе конкурссемсӗр пуҫне ҫӗнӗ мероприятисем те кӗртнӗ программӑна. Наци тумӗсен фестивалӗ, ҫӗршыври хут купӑсҫӑсен тупӑшӑвӗ, 3000 ҫынран тӑракан ача-пӑча хорӗн концерчӗ, куравсем. Уява халалланӑ ӗҫсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Арена пӑр керменӗнче те районсемпе хуласен пӗрремӗш парачӗ иртӗ. Ҫитес вӑхӑтра чӑваш халӑх историйӗпе, йӑли-йӗркипе паллаштаракан ятарлӑ юбилейлӑ кӗнеке тухӗ. Сувенирлӑ продукцисене те чылай хатӗрлеме палӑртнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче Мускав хулинче чӑваш культурин кунӗсем калӑпӑшлӑ иртмелле. Ларура ӗҫлӗ программӑсемпе Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Иван Моторин паллаштарчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хуласемпе район центрӗсене пӗр стильпе илемлетме тата йышӑннӑ уяв логотипне усӑ курма сӗнчӗ.